Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 26 tarík Marc 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Mongdur uttottún de asé diyan motorsaikel loiyaré de asé Mongdur mazé dabi goríbolla aiyé de héndilla manúic ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttun de asé dóriyaré maiddór ókkol goijjé hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór hé kúltun Mog bagi ókkolólla saman ókkol loiyaré, malamal ókkol loiyaré manúic ókkol faraibólla kucíc goijjíl de, tarare de asé Bangladecór sorkaror torfóttun loraiyaré siça siça gorí félaiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bormar Arkanor bútore de asé Lette Imune hoóde híyanor mazé de asé aikká furuzor rowna dide militarir gari ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun wáingori baade hámla gorónor zoriya becá beci militari ókkolor mout óiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecór muhajir refuji kempottún de asé zibá añárar Háfez Ataullah sáf asé mozlum lidar híballa bóliyaré becá beci dua ókkol gorédde, híbar Bangladecór sorkaror hañsé onuród ókkol gorédde, rekuwes ókkol gorédde eri dibálla bóliyaré inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé Mongdur uttottún de asé diyan motorsaikel loiyaré de asé manúic ókkole dabai goríbolla bóliyaré de asé rowna diyé Mongdur mazé aibálla bóliyaré. Héndilla thaimor mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun cek post zin diyé hínor mazé de asé manúic ókkolore búti agarai baade, cek gorí baade manúic ókkol hínor hórafe alamot faiyé hén hoiyaré manúic híne de asé zin Rohingya koumor oinno oinno parti ókkol asé, tarare de asé hotá añça, tarar jasusi goré hén hoiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun elzam lagaibólla bóliyaré kucíc ókkol goré hén hoódde dehá zar. Toi de asé yar 3-4 din ageyó de asé 21 taríkka de asé uggúa mozlum báiyore Mog bagi ókkolor torfóttun dóri híbare de asé dóri baade 50 lak foijjonto de asé Borma thiañ gundari loi hoódde dehá zar. Oinno parti ókkol, Rohingya koumor parti ókkolor misá elzam ókkol lagaiyaré parti ókkol loiyaré de asé taalukat asé hén hoiyaré. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore goto háliya diyan motorsaikel din dóijje de asé hínor mazé de asé diyanor mazé sair zon foijjonto manúic accíl. Manúic hínore dóronor fore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé tarare zeçé loi za fore sekká mazé Mog bagi ókkole honó hóbor sára gorí félaiye. Toi tarar farailla arailla ókkol de asé becá beci perecani ocántir mazé asé. Toi ziín niki manúic ókkole dabai goríbolla aiccé de, dini zone de asé maredde bafore de asé dabai goríbolla bóliyaré Mongdur mazé aníbolla bóliyaré kucíc goijjé. Toi foila cúrur mazé de asé Bangladec loi zaibólla bóliyaré Mog bagir torfóttun ejazot saiyé, Mog bagi ejazot no donor zara Bangladec loi zaibólla bóli de asé moka no fa, manúic hínore, bafma hínore de asé fuain híne Mongdur mazé de asé dabai goríbolla anedde héndilla thaimor mazé ziín niki tura mura thiañ foicá wala manúic de asé híyan hóbor faiyér ar Mog bagi ókkole de asé héndilla siní faijjér ar manúic hínore de asé gunari loibolla bóliyaré de asé oinno oinno parti ókkolor Rohingya koumor ziín guruf ókkol asé hínor misá elzam ókkol lagaiyaré de asé tarare dóijje hén hoiyaré hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín Arkanor zobinor bútore ziín musolman ókkol asé, ziín manúic ókkol asé, tarare de asé Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol laganor zoriya manúic ókkolottún de asé solafira goittí, manúic ókkolottún de asé zaga bozagar mazé zaite de asé becá beci muckil ói giyói, ocánti ói giyói hén hoiyaré de asé sáf sáf gorí de asé hoódde dehá zar. Hás gorí de asé aró Arkanor zobinor bútore ziín musolmanor nojuwan fuain ókkol asé, nojuwan maiyafuain ókkol asé, tarare din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun Mog bagir mazé gólibálla bóliyaré, Mog bagir mazé thereng ókkol dibálla bóliyaré de asé híyan hoiyaré de asé manúic ókkolor hóbor sára bana félaiye. Toi de asé Arkanor zobinor musolman ókkolottún de asé aij foijjonto ziín Mog bagi ókkol asé tarar zulumor mazé de asé dhufi táa foijjé hén hoiyaré de asé din bodin perecani ocántir sáñte zahér goré. Toi aró de asé kessú Mog bagi ókkololla saman ókkol aníbolla kucíc gorédde Bangladecór bodhari elakattún. Toi hás gorí de asé héndilla kessú ancto zon foijjonto manúic ókkolore de asé Bangladecór sorkaror torfóttun becá beci lorai ói hoódde dehá zar. Hás gorí de asé ze manúic hínore dóribolla bóliyaré kucíc goijjé, manúic híne de asé agottú lota hóbor faiyaré de asé dáibolla bóliyaré de asé manúic ókkol híne de asé báfa sinta gorónor zoriya manúic hín hári faijjé. Te arekbar Bormar bútore wafes góli faranor zoriya de asé ziín Bangladecór sorkar asé tarar torfóttun dóri no fare. Toi aró din bodin manúic ókkolore de asé dórar mazé asé hén hoiyaré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun border guard ziín asé hínor torfóttun lekédde dehá zar. Toi hás gorí de asé Bangladecór sorkaror torfóttun sáf sáf gorí hoódde ziín oboido bafe, ziín háram bafe Bormar mazé malamal ókkol, ciz bic ókkol loi zaibólla bóliyaré kucíc goré de asé, tarare din bodin dóribolla bóliyaré, tarare de asé kanun mutabek cásti dibolla bóliyaré Bangladecór sorkaror torfóttun kucíc mehénnot gorí zaibo hoódde dehá zar. Hás gorí de asé zeré niki Mog bagi ókkololla mal ókkol loi zadde, ciz bic ókkol loi zadde asé, héçe de asé Rohingya koumor miyal asé, ar Bangladecór estaniyo manúic ókkol miyal asé, tará thiañ foicár lalose de asé Mog bagi ókkololla oboido bafe malamal ókkol loi zar hén hoiyaré sáf sáf gorí hoódde dehá zar. Toi aró de asé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé ziyán Lette Imuni asé, Lette Imunir héçagottún de asé Aikkafor mazé de asé militarir fous ókkol de asé, militari ókkol de asé, thirak loiyaré boro boro de asé, gari ókkol loiyaré aibólla kucíc goijjé de héndilla thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun information foonor zoriya de asé zai baade bagi parti ókkole de asé sere dhaote wáingori baade drone loiyaré de asé ar de asé bom ókkol hámla goijjé hoódde dahá zar hámla gorónor zoriya de asé cót cót házar házar militari ókkolor moot óiye hén iyáre de asé bagi parti ókkolor midiyar torfóttun lekér. Toi aró de asé ziín niki militari asé tarár torfóttun information no foonor zoriya ziín niki Mog bagi ókkol hámla goríbo héndilla information no foonor zoriya de asé tarár torfóttun nuksan óiye hén hoódde dahá zar. Ziín bagi parti ókkol asé taráre de asé hótom goríbolla buliyaré, taráre de asé Arkanor zobinottún Bormar bútottun mitha félaibolla buliyaré ziín militari kaunsilor torfóttun din bodin de asé kucíc mehénnot gorár mazé asé hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé ziyán Lettémuni asé híyanor mazé ziín niki maramari lerai óiye de asé híinor dára de asé becá beci militari ókkolor moot óiye. Ar de asé ze zagar mazé maijjé de asé zaga híyanor mazé de asé bagi parti ókkol kamiyab óiye hén hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé ziín niki Bormar bútore dhoilla bodhoilla zagar mazé lerai maramari ódde asé híin ónor zoriya, híin ónor dára de asé mazor dormiyanor mazé becá beci sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol moredde asé. Te aró de asé militari kaunsilor torfóttun dhoilla bodhoilla zagar mazé de asé boro boro bom ókkol, dron ókkol hámla gorónor zoriya de asé pablik ókkolor gór ókkol, ar de asé pablik ókkolor de asé ziín malamal ókkol, saman ókkol asé híin becá beci nuksanor hóti ór, manúic ókkol din bodin morar mazé gáil ówar mazé asé hén hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé ziín Rohingya koumoré de asé zalem sorkaror torfóttun ziín 2016 mazé, 2012 mazé, 2017 mazé jenosaid goijjíl de asé híin de asé ehónor thaimor mazé ziín de asé Budist koum asé, ziín de asé sibiliyan ókkol asé, tarár uore yó militari kaunsilor torfóttun zulum gorér hén iyáre militarir birudde hotá ókkol hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé ziín bagi parti ókkol ar de asé militari sorkar asé, dinúwa de asé añára mozlum koumor ducmon, dinúwa de asé Arkanor zobinottún Islamoré mithai félaibolla, Arkanor zobinor musolmanoré hótom goríbolla buliyaré kucíc goijjíl de. Te Allah pakor rahmot loi alhamdulillah Arkanor zobinor musolman ókkoloré mithai félai no fare. Te Allah pake hefazot formaiye, hás gorí de asé ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buliyaré din bodin becá beci añárar mujahidin báinde kucíc mehénnot gorár mazé asé. Te hás gorí Arkanor zobinor hókolla buliyaré zibá Rohingya koumor neta híro, te de asé zibá Háfez Ataullah sáb asé, híballa buliyaré Bangladecor muhajir refuji kempottún hókkani ulama ekram ókkolor torfóttun becá beci Bangladecor sorkaror rekuwes ókkol gorédde yó dahá zar. Te hás gorí de asé Bangladecor sorkaror hoódde hondilla hén óile zibá Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla din bodin lamba thaim foijjonto mehénnot gorí giyé híba de asé musolman dec hási hoódde de asé Bangladecor zobinor mazé elaj goríbolla, dabai goríbolla accíl de. Te Allar hókum accíl, híbare gereftar goijjé, híbare kanun mutabek cásti zeddúr diya foré, bordar koros mutabek cásti zeddúr diya foré, heddúr de asé doonor foriyó de asé, aic foijjonto Rohingya koumor netare de asé, hírore de asé eri di no féle. Te añára Bangladecor sorkarolla becá beci dua gorír. Te Bangladecor sorkarore de asé añára onurod gorír, zibá añárar Háfez Ataullah sáb asé, uggwá aleme din, uggwá háfezul Kuran, híbare de asé rehái gorí dibo buli, ziyal hánottún eri di félaibo buli añára acá gorí hén iyáre hókkani ulama ekram ókkolor torfóttun, Rohingya koumor torfóttun, ar masum ókkolor, talibul elm ókkolor torfóttun din bodin de asé Bangladecor sorkaror rekuwes ókkol gorédde dahá zar. Te hás gorí de asé añára bekkúne acá gorí zibá Rohingya koumor hókolla azadilla ham goijjíl de asé híbare Bangladecor sorkare rehái gorí dibo buli, halas gorí dibo buli acá gorí. Te hás gorí de asé añárar hók de asé añárattú lowa foribó, añárar hók honókiye loi no dibo, añárattún de asé nizor Arkanoré, nizor decóre de asé rokto diyaré, nizor Arkanor zobinor mazé de asé rokto diyaré jihad gorí bade añárar zobinoré añárattún hásil gora foribó, añárar dec honókiye loi no dibo, fura duniyaré de asé bout bosór molla bisar diyé añárar koume, bisar honókiye gorí di no faribó, te añárattún de asé añárar bisar añárattún gora foribó. Ziín niki sóiyi Rohingya koumolla hókolla ham gorédde asé, híinore zeddúr fara heddúr Bangladecor sorkare de asé support goríba, modot goríba buli añára acá gorí. Te Allar waste zibá Rohingya koumor ziín niki freedom fighter zimmadar zibá Amir Muhtaram Háfez Ataullah sáb asé, híbare rehái gorí dibo buli acá gorí. Ar ziín niki sóiyi gurupor báiyain ókkol, sóiyi partir báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé mozlum Rohingya koumor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla fight gorédde, lorai gorédde asé, tarálla buli ar bekkúne Allar hañsé dua goríba. Aró ziín Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár torfóttun din bodin de asé Mog bagi ókkolore, ducmon ókkolore Arkanor zobinottún hótom goríbolla, kucíc goríbolla, Arkanor zobinottún hótom gorí félaibolla, mithai félaibolla buli ar din bodin kucíc mehénnot gorér. Aró oinno oinno partir báiyain, ARSAr báiyain, ziín niki sóiyi sóiyi gorí ham gorédde báiyain asé, tarár fúañti sáñt diyaré onora bekkúne ettefak ettehad ói Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hókolla fight goríba, lorai goríba buli ar acá gorí. Te Allah pake añáre onorare fottí zonore mozlum koumor hókolla Arkanor zobinor mazé Islamore kayem gorí faribólla, Arkanor zobinor mazé Islamore mitha félaibolla, sáñt di Islamore kayem gorí faribólla, mozlum Rohingya koumor fuaindóre nizor wotonor mazé zaiyóre din Islamor cíkka ókkol di faribólla Allah pake toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddúr. Añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.